Lesti. Pertama Ramadan, boh. Bismillahirrahmanirrahim. Isisenna hari kedua. Iya, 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 iya. Hari ketiga, hari ketiga. Wih, lettu pura malappa tadi, nanangka nabuka. Ih, gua. Magai? Makanya mulai hari ini, Bunda, mulai saat ini, cabehi untuk menyambut bulan Ramadan riadah. Iya, mallati memang naki baca Quran. Latihan memang ni massidekka. Oh Besti. Latihan memang ni massidekka. Iya ko loki masigi bawa moki dui dua cok. Buh. Aja nana 10.000 jolo. Iya. Wah, ini tuh ya acara pertama Ramadan. Sumbangan dari Bapak Asis Lamma 100.000. Ih, lettu malappa tu di nanangka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Ya, saya mana mau, Pak? Hai. Oh, Pak. Iya, sama maksud. Ya, saya mana mau ki? Iya, alhamdulillah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyanae dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia lalai kepada Allah. Banyak orang yang diberikan nikmat ini oleh Allah, tapi dia tidak pergunakan dengan sebaik-baiknya. Apa itu kata Rasulullah? Wasihha wal faragh, nikmat kesehatan nennia nikmat kesempatan. Jadi tabe Pak Ibu, kesempatan yang Allah berikan kepada kita itu adalah merupakan nikmat yang sangat luar biasa. Siare-are silessureng selletta okko Ambo Alle, yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebalikna, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de siyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki wennie Pak Ibu e. Sukkui pabberena Puang Allah Ta'ala nasaba nalengngi adisingeng, nalettoki kesempatan yang istimewa, nalettoki hidayah pammase Puang Allah Ta'ala. Inilah yang tak terhingga. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana. Eh, walupa-lupaiwi. Ah, pada itako. Isio pili mai. Iya, makkoleng manakki mate. Rabbana la tuzigh qulubana, inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah, Bapak Ibu. Mudah-mudahan insyaallah hidayahna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala nalekki wenniewe, mannennungengi sampai malakal maut datang menjemput nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Iya minatu ampai maringang ajeta tapajokka lo mai, Bunda. Oh, Besti. Oh, masya Allah. Iya. Iya mitu nampai maringang ajeta tapajokka lo koe, Bunda. Itu karena hidayah dari Allah. Iya. Siare-are tu silessuretta, Pak, ada yang diberikan kesehatan oleh Allah, juga kesempatan oleh Allah, tapi siddi de yalengngi wenniewe, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkotoparo salawa nennia pappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah kita semua ini umat baginda Rasulullah pada natajengi Nabitta okko babanna suruga, dan itu memang sudah janji beliau baginda Rasulullah, "Saya tidak akan masuk ke dalam surga ya Allah sebelum saya masuk bersama dengan umatku." Amin ya rabbal. Masya Allah, berarti terus napuji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Itulah sehingga apa kata Rasulullah, "Man ahya sunnati," barang siapa yang menghidupkan sunnahku, "faqad ahabbani," maka mereka itu mencintaiku, kata Rasulullah. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah," dan barang siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah. Siapa mereka yang menjalankan sunnah Rasulullah? Siapa dia yang menghidupkan sunnah Rasulullah? Yang selalu berselawat, salah satunya yang selalu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu ya, aja kinang kata cerebiangi itu salawat. Iya. Bahkan ada empat malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah. Empat malaikat ini semuanya berjanji di hadapan Rasulullah. Majjanci ko yolona Nabitta, yang pertama malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasulullah, engka ka ko yolota majjanci ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu ya Rasul berselawat kepadamu," makkeda Nabitta, "Siaga Jibril?" "Akka 10 mi siesso siwenni." Masya Allah. Tuh. Itu namanya salawat. Kita yang sholat ini, Pak, engkani okkoe. De'na to ragu. Nasaba magi, makkedai malaikat Jibril, "Barang siapa umatmu ya Rasul, massalawa illo koridi akka 10 mo siesso siwenni." Apa kata malaikat Jibril? Nanti ketika hari kiamat sudah terjadi, pada hari penghisaban, ada jembatan Siratal Mustaqim, kata malaikat Jibril, "Iyaro umma'ta suli massalawa illo koridi, ya Rasulullah, iya melo katanniwi jarinna, kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar." Melo memang kattaddu iyaro cecek kado-kadoe. Kabilla takkaju di jalan ceritane. Apa kata malaikat Jibril? Iya melo katanniwi jarinna untuk menyeberangi jembatan itu. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar. Puk. Sampai. Bagi mereka yang selalu bersalawat 10 kali dalam sehari, akka 10. Yang satunya lagi malaikat, malaikat Mikail. Lo to yokko yolona Nabitta majjanci, "Ya Rasul, engka ka ko yolota majjanci ka lo koridi, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga tosi melo majjanciang Mikail?" "Barang siapa di antara umatmu ya Rasul bersalawat kepadamu," makkeda Nabitta, "Akka siaga tosi?" "Cukup 10 kali dalam sehari semalam." Masya Allah. Apa kata malaikat Mikail? "Nanti setelah di padang mahsyar ya Rasulullah, semua umatmu akan berkumpul di padang mahsyar, di mana matahari dalam riwayat dijelaskan satu jengkal di atas kepala mereka. Semua manusia akan haus, akan madekka." Semua sangat madekka? Haus. "Semua manusia akan haus," kata malaikat Mikail. "Sekalipun dia minum air laut itu," kata malaikat Mikail, "de'pa nassau dekkana, namui paccappu roena tasi'e, Pak Ibu." Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi apa kata malaikat Mikail? "Bagi umatmu ya Rasulullah, iyaro tuli massalawa illo koridi akka 10 mo siesso siwenni, saya akan hadir membawakan dia air, segelas air dari sungai Al-Kautsarmu ya Rasulullah, siteggomi nainung, maka dia tidak akan merasakan haus sampai selesai penghisaban itu." Masya Allah. Aja tacaribangi selawai, Pak. Yang ketiga, malaikat Israfil mangolo toi janjinya seperti malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Apa kata malaikat Israfil? "Ya Rasul, engka to ka ko yolota majjanci." "Apa si jancimu iko Israfil?" "Nigi-nigi umma'ta ya Rasulullah massalawa akka 10 mo siesso siwenni." Masya Allah. Apa kata malaikat Israfil? "Sujukka millau dampengengi ero umma'ta ya Rasulullah. Saya tidak akan mengangkat kepalaku sebelum yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala." Alhamdulillah. Masya Allah. Suju'i malaikat Israfil millau dampengengi okko Puang Allah Ta'ala dari dosa-dosa yang kita miliki. De' nakkai ulunna malaikat Israfil sebelum yaddampengi sininna dosa-dosata. Insya Malaikat yang berdoa, malaikat yang memohon ampun. Diterima atau tidak? Oh, Pak. Terima. Ih, oh, Bu. Tinroki aja itu. Oh. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima oleh Allah. Kemudian yang terakhir malaikat maut, malaikat Izrail. Apa kata malaikat Izrail? Seperti Jibril, Mikail, dan Israfil. Janjinya sama. Barang siapa umatmu ya Rasul, massalawa lokko ridi akka 10 mo siesso siwenni. Apa kata malaikat maut? Pada saat saya mencabut nyawanya, ya Rasulullah, saya akan mencabut nyawanya seperti mencabut nyawanya Nabi dan Rasul Allah. Alhamdulillah. Syukur ki, Pak, Ibu. Iya. Hanya mari kita bersalawat kepada baginda Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Masya Allah. Iya. Maccahaya maneng jawita tappata, Bunda? Ibu? Maccahaya maneng jawita tappata? Gara-gara cahaya lampu. Iya, gara-gara cahaya salat, Bunda. Iya, salawat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah engkani ko uleng Sya'bang. Itu artinya sebentar lagi kita akan masuk di bulan Ramadan. Iyana uleng Ramalang, Pak Ibu, 2 bulan baginda Rasulullah sebelum masuk bulan Ramadan, millau doang memang ko Puang Allah Ta'ala. Apa doanya, Ibu? Hei. Anu. 2 bulan sebelum bulan Ramadan masuk, millau doang memang ni Nabitta Muhammad, de nengka napettu. Setiap beliau berdoa selalu bermohon kepada Allah, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Ibu. Tapala maneng moi ro, Ibu? Tapala moi ro doae? Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa makan tuh, Ustaz. Oh iya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Apa kata Rasulullah? Permohonannya kepada Allah, "Ya Puang, tapabbarakkai kasi umuruku okko uleng Rajab, Puang. Berkahi umur kami di bulan Rajab, ya Allah. Berkahi juga umur kami di bulan Sya'ban, ya Allah. Wa ballighna Ramadan. Puang, pasiruntuka kasi sibawa uleng Ramalang, Puang." Inilah yang selalu dimohonkan kepada Allah. Kenapa Rasulullah bermohon, melo ladde sitama uleng Ramalang? Apakah Nabi ingin masuk surga? Tidak. Nabi sudah dijamin masuk surga oleh Allah. Apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin diampuni dosanya di bulan Ramadan? Tidak. Iyaro Nabitta de'gaga dosana. Lalu kemudian kenapa kita ini umatnya yang banyak dosa? Ini nengka taillau ko Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya sering-seringlah kita bermohon kepada Allah, Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna. Ustaz, ai, de'na je nulle mapale ko bahasa Arab, Ustaz. Madodong ni matoa ni, Ustaz. Wedding jaji, Ustaz, pada saat maccaramaki iya pala mopi, tapi pas puraki manre panada, yallupai si. Adakah? Ada. Iya, na, Ustaz. Jaji, Ustaz, aga melo gaurang, Ustaz? Iya, ku de tapale bahasa Arabna, Bunda. Iya, ku de tapale bahasa Arabna, Pak. Cukup, Pak. Puang, tapabbarakkai kasi umuruku ko uleng Rajab. Tabe, tabe. Pertanyaannya, apa yang dimaksud umur yang berkah? Yang dimaksud dengan umur yang berkah, kata Imam Syafi'i, adalah mereka yang memanfaatkan umur nikmat yang Allah berikan itu kepada hal-hal yang baik. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan Rajab itu adalah bulan menanam, bulan Sya'ban itu adalah bulan memelihara, dan bulan Ramadan adalah bulan memetik atau berpanen. Iya. Atau alias massangking. Iya, ko bendengi anu, bendengi gabah. Iya, deh, Bapak. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di bulan Sya'ban ini, di bulan Rajab labani, apa-apa yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah. Sekarang kita masuk di bulan Sya'ban. Insya Allah malam Jumat yang akan datang, Pak Ibu, malam nisfu Sya'ban. Iya, ko taulle mappuasa, Pak, puasaki. Ko taulle. Iya, ko taulle. Oh iya, alhamdulillah. Ibu, taulle ga mappuasa, Ibu? Alhamdulillah. Appuasaki. Malam nisfu Sya'ban manfaatkan. Iya, ko weddingi cedde na tinrota okko malam nisfu Sya'ban. Iya, ko tangnga benni moto ni. Oh, Ibu. Biasa mokki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga? Masiga. Teme. Khusus malam Jumat yang akan datang, Pak Ibu, Bunda, tabihi. Khusus di malam Jumat yang akan datang adalah malam nisfu Sya'ban. Ternyata, kata para ulama kita, iya tu moto e teme, tabihi, itu adalah nikmat dari Allah. Itu alarm dari Allah. De' na iya manenna to matinroi, iya leng nikmat untuk teme itu, Pak Ibu. Ih, de', Pak. Ih. Makanya itu panritata alarm iya tu. Makanya ko mete ki teme, Bunda. Ibu. Oh, Besti. Iya ko moto naki teme ala naki wai jenne. Ai, cakaruddu ladda gitu. Dua rakang tona. Allahu Akbar. Bismillah. Amba cakkaruddu toni. Kega yaseng amba cakkaruddu nasat? Allah. Pura ro, enre saki matinro. Iya, di. Kemudian malam nisfu Sya'ban adalah malam diijabahnya doa. Ih, otoki millau doang. Sesudah sholat maghrib, tabehe. Bahkan disunnahkan setiap di malam nisfu Sya'ban, setiap malam Jumat, disunnahkan membaca surah Yasin akkatellu, Pak Ibu. Deh? Iya. Diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam nisfu Sya'ban. Motoki, iya, assempajang dua rakaat mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini di bulan Sya'ban dianjurkan banyak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penyambut bulan Ramadan. Iya. Elek-elek roh. Oh, si kelote me. Di punya tangnga benni na. Nikmat Ustaz. Oh iya, iya, lo naki, lo naki, lo naki. Iya. Itulah caranya setan mengganggu kita, Pak Ibu. Iya, tadi tabe. Ternyata cara setan mengganggu kita, ya, ko maringkalinga ki tu ceramah agama, wah, koni tu setan. Memang malam ini iyana tuda-tudatta, tabe disaksikan oleh malaikatnya Allah. Tapi bukan berarti malaikat datang menyaksikan. Na de toi gaga setangnge, wuh, liwa pa setangnge, oke. Ya, ko maringkalinga naki ceramah engkani setangnge burungi matata. Makanya ko to maringkalinga ceramah sini mangale-ngale. Pappisau de aja tuli manenna lewat. Tuli meloki tu matinro di, Bunda di? Oh, Besti. Tuli meloki matinro to? Iya, si mangale-ngaleta aja tu, Pak. Itu adalah syaitan. Iya. Napasangi paku okko yawana tudangetta. Paku yang dibawa oleh setan, itulah paku setan, nataro ko yawana buri'na to maringkalingai ceramah agama. Iyana tu ampai ko engka to maringkalinga agama biasa kisu lo kanan, kisu lo kiri. Nakenna itu paku setan tu. Luar biasa setan hadir datang mengganggu kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apalagi ko to massempajang. Aga-aga anu di, aga ro? Ya? Mengaji. Oh, cuma. Iya. Iya. Cek. Wah, kenroni gangkanna ro? Wah, wallupaiwi. Oh iya, iya, sempajang. Iya tona tu ko to massempajang, Pak Ibu, Masya Allah, koni tu setangnge luar biasa caranya menggoda kita. Anu aga-aga anu de nangka nengarra, Pak, ingarang ko ilalang sempajang. Allah, bu, makanja je. Allah. Oh. Anu aga-aga de nangka nengarra, Pak, ilalang sempajangnge, Pak. Biasa na setanna, katu biasa di mumutaro ko tu kantorna saudara. Iya, Pak, di biasa gimana koro, Pak? Oh, Pak. Iya, Pak, jujur. Iya, biasa makkotoro, Pak. Iya, makanya. Tuh, cacingnya. Ah, Masya Allah. Ayo, Bu. Biasa ki makkoro, Bunda? Sementara ki massempajang, Bu. Engka manenni. Ingarang manenni, weh, engka mopa pale cicila baja, Masya Allah. Pakkoperasi si baja. Syaitan datang mengganggu kita dan meniupkan, apalagi itu setan ko to massempajang. Naburruni wattangnge. Cara setan mengganggu kita yang sedang sholat, Pak, meniupkan angin ke dalam perutnya orang yang sedang sholat. Iyanatu biasa ko to massempajang, Allahu Akbar. Melo i mettu. Biasa le Bapak ko to makkatabbere, Pak, anu de je gaga perasaan, Pak. Tiba-tiba kata Allah. Jadi tabe, Pak, Ibu, oh, Ibu. Oh, Besti. Iya ko tamaki masigi e, nangka tau massempajang sunna na macella tapana, aja taganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Aja taganggui. Itulah cara setan mengganggu kita, Pak Ibu. Iya. Iya, ko to maringkalinga ceramah, to massempajang, sininna decengngi pigau e, tabe, Pak Ibu, musti engka tu okko tu setang bargona. Iya. To tamana uleng Sya'ban, Pak, yallupai gammasi. Di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Tabe he, di bulan Sya'ban untuk menyambut bulan suci Ramadan, nasaba de na namitta. Apa yang kita persiapkan? Yang pertama, yang persiapan menyambut bulan Ramadan adalah ilmu. Ibadah tanpa ilmu, kata Ibnu Qayyim, peluangnya akan sia-sia, kata Ibnu Qayyim. Embo itu disanga ilmu, Ustaz? Ilmu berpuasa? Terus mau je mabasa apa tinjau? Oh, iya. Embo itu disanga ilmu puasa, Ustaz? Ah, tadi. Nanti kalau kita bulan Ramadan nanti tiba, tidak ada lagi yang bertanya, "Ustaz, Ustaz, iya ko yallupai manrewe, assa ga jero puasa e?" Assa. Oh, de tasengajai. Sementara ki mappuasa di hari pertama, wah, tiba-tiba loki manre cambo ni dua penne, "Ustaz, assa ga je puasa e, Ustaz?" Nappa je wingarrangi cappu mani. Mattombo mani naingarrangi, wah, mappuasa ki je. Ai, tania na je kapang itu, nallupai ko mattombong badi. Iya. Sementara ki mappuasa, Pak Ibu, tappa manre ki. Apa kata Rasulullah? Seseorang yang berpuasa lalu kemudian dia lupa dan makan, maka begitu dia ingat bahwa dia puasa, hentikan makan itu, puasanya dilanjutkan saja, kata baginda Rasulullah. Itulah ilmunya. Kemudian ilmunya berpuasa, mesti kita harus tahu apa rukun puasa, apa syarat wajib puasa, apa syarat sahnya puasa. Jadi, rukunnya puasa yang pertama adalah Adalah niat. Yang kedua, tidak makan dan tidak minum. Hei, iya miro. Yang ketiga adalah bergaul dengan istri. Opa, opa, aja lalo kita coba-coba, Pak, uleng Ramalang, Pak. Aja kita engka taccoba-cobai. Ada namanya hukum kafarat, berpuasa selama 60 hari, Pak. 59 ni essona, Pak. Nah, kebetulan bukaki rasona di hari ke-60, dimulai lagi, mulai dari 1, 2, 3, sampai 60 hari ke depan. Iya. Iya, na biasa khawatir kaya, Pak, iya ko engka uleng Sya'ban na botting, botting paruai. Biasa makkada kai makkaritutu kona. Iya, biasa selalu saya bawakan hikmah pernikahan, Pak. Biasa ku bici kaya karitutu kona uleng Ramalang. Iya. Kafarat tu. 60 hari puasa tu. Iya. Engka jamaahku, Pak. Di Jalan Garuda. Kebetulan iya tarima berkasna, iya pakawingi ro matu tanggal 23. Engka lo mulai, iyaro calonna ro. Kebetulan orang Salo calonna, akkaraka, ninga je melo botting naseng iya, Pak Imam. Akkaraka, akkaritutu ko. Gara-gara apa dia Pak Imam? Tapi nak bicara Ramalang. Akkaritutu ko na. Mengatusi, ih, ya aja ucapai. Halal aja saja, halal memang to, tapi kuaso harangi. Iya. Wenni pi. Iko mani ko melo ko bukang ya salanda api ni buka ya. Iko mani ria. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada ulama yang mengatakan dua mija itu rukunna puasa, tidak makan dan minum dan juga tidak bersetubuh dengan istri. Niat, ada kata ulama mengatakan, de, nasaba Ramalang memang ni nasab. Iya. Tapi untuk kita Imam Syafi'i rukunnya adalah niat. Kemudian syarat wajibnya itu mesti tau selleng, Pak. Selleng mi. Iya. Jadi ko tau de' namappuasa berarti? Iya. Iya. Jadi mau tolong kada. Kemudian orang yang balig, anak-anak, mancana kasi anak-anak te aja mu tapasse, oh, mu tacallai ko de' namappuasa, de', belum balig. Iya, belum wajib untuk berpuasa mancana anak te. Tapi ko meloi, alhamdulillah. Aja na tapassa, aja mu tapassa. Ya apa commo e tapassa-passa mu ya. Iya, maloppo mu badanna. Ya bangsana apa Pak Haji pakai si selama. Ai, aja na tapassa madoko. Anak-anak ini. Wah, anak ini. Kemudian yang wajib berpuasa itu adalah orang yang sadar. Iya ko tau malasa, tau jangang, de' na wajib. Jaji ko tau de' namappuasa berarti, jadi ko engka taita de', jokka-jokka ki okko tu, jalan poros mita ki tama ko Cikiang, tau malasa ero. Tau jangang ero. Sama lagi. Orang yang wajib berpuasa itu tau sehat ini pikiranna. Sehat jasmani, iya, dan rohani. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi persiapan untuk menyambut bulan Ramadan adalah, yang kedua adalah riadah. Apa itu? Latihan. Latihan memang ni mappuasa, Pak, Ibu. Insya Allah baja Bunda. Dek, Ibu. Ya ko wedding, ya ko wedding ko taulle, tapi riadah, latihan memang ni mappuasa. Jangan sampai tama Ramalang, de' nulle kedo-kedo. Nasaba magi, de' nangka to latihan. Namu pekkogi jagona paggolo e ko de' nangka nalatihan. Ai. Ipajinnai tu ilodoki itu. Iya. Latihan apa, Ustaz? Latihan puasa. Yang kedua, latihan membaca ayat suci Al-Quran. Mappammula makkukue bulan Sya'ban e, Bunda e. Pak e. Iya pale ko de' tolle patemme siasso, si iya jusu tona. Iya ko de' pale tolle baca si jusu, silampa tona. Iya ko de' pale tolle baca silampa, setengah halaman tona. Pale ko de' tolle baca setengah halaman, setengah galung tona. Pale ko de tolle mo pabaca silang, sibarisi tona. Iya mo pale ko de tolle bacai, siddi tona ayat, lakuttu. Riada latihan membaca ayat suci Al-Quran. Nasaba biasa lebba, iya ko ramalangi, awal pertama puasa, semangat pagai di padi. Oh, Pak. Oh, Pak. Semangat pagai di pertama Ramadan, Pak, di, Bunda, di. Oh, Besti. Pertama Ramadan, bo. Bismillahirrahmanirrahim. Isisan hari kedua. Ay, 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 ay. Hari ketiga, hari ketiga. Wih, lettu pura malappa tadi, nanangka nabuka. Gua. Magai? Makanya mulai hari ini, Bunda, mulai saat ini, cabehe untuk menyambut bulan Ramadan riada. Iya, mallati memang naki baca Quran. Deh, Pak? Jawab, Pak. Oh, iya. Latihan memang ni massidekka. Oh, Besti. Latihan memang ni massidekka. Iya, ko loki masigi, bawa moki dui dua cok. Buh. Aja nana 10.000 jolo. Iya. Wah, ini tuh ya acara pertama Ramadan. Sumbangan dari Bapak Asis Lama 100.000. Ih, lettu malappa tu di nanangka. De na latihan, latihan mau ke jolo. Pattimura jolo. Pattimura. Kasemu tu disanga Pattimura? Sisabbu? Iya. Dui parang. Latihan bersedekah. 2.000. Istiqamah 2.000, insya Allah masuk Ramadan. Wah, inilah bulan yang mulia. Tambah-tambahi 5.000. Alako. Tik, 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 tik. Magi, pura memang ni latihan, maitta ni latihan. Iya. Namu pekko gi jagona pabulu tangkis, ya ko de nangka na latihan, ai, pura pajinna itu. Iya. Deh, Bu? Jadi yang pertama adalah ilmu, yang kedua adalah riadah, yang ketiga tabehe, banyak-banyak beristighfar, memohon ampun kepada Allah. Ini adalah bekal untuk menyambut bulan suci Ramadan. Pakanjaki memang ni hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Duribat alaihim dzillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan. Kita ini akan hina, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cuman dua rahasianya ketika kita ingin dimuliakan oleh Allah, perbaiki hubungan kita kepada Allah. Bagaimana caranya memperbaiki hubungan kita kepada Allah? Banyak-banyaklah beristighfar, memohon ampun kepada Allah. Sarekkoammengngi tame Ramalang, kita masuk di bulan suci, kita juga suci dari dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tabe Pak Ibu, salat sunnah taubat dua rakaat. Biasa maki massempajang sunnah, Bunda? Salat sunnah taubat. Apa tu niatna, Ustaz? Usalli sunnata taubati rakaataini lillahi. Ai, Ustaz, njomo tu dipabasara, tau mo. Tapabasa patinjokana. Pabasa ogikana. Ya Allah, manniaka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allah Akbar. Baca Al-Fatihah disunnahkan. Qul ya ayyuhal kafirun di rakaat pertama, di rakaat kedua surah Oh, njo tu ku apal surah Al-Ikhlas, Ustaz. Tapi qul huwallahu ahad, nasakku apal mo tu, oh, silampe-lampe mo itu. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid. Iya. Setelah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Eh, Puang, addampengekka sininna dosa-dosaku, Allah. Untuk masuk di bulan suci Ramadan, ya Allah, eh, Puang, addampengekka kasi dosana kasi matakku, Puang. Tuli ka kita-kita ji tu kasi, Puang. Iya, na kasi matakku sessa, kasi lakkaiku kasi, Puang, eh, mati na kasi. Masessa tu kasi lakkaiku nataro matakku, Puang. Biasa lalo ku pudang, ajjamaki ayah. Magaya baineta. Deh. Ibu, ubur-ubur ikan lele. Magaya ki le. Mohon kepada Allah ko pura seki massempajang toba, eh, Puang, addampengi kasi iye timukku, Puang, eh. Biasa mopa tu kasi nacurita ro bali bolae kasi, Puang, eh, dampa-dampa kasi. Biasa mopa kasi cibi-cibi okko pangka-pangkae, Puang, eh. Na iya tona ji tu makkunraie, Pak, iya ko siruntu okko pangka-pangkae. Iya ko maloppo mopi saddanna, de'pa tu nahebo curitanna, de'pa. Ko maloppo mopi, Ati, pole ko kaje onnang di bottingnge, pole ka, oh, de'pa tu nahebo. Tapi ko biccu ni saddanna. Matanna mani kidu-kidu nappa sibici. Ati, pole ko ka bottingnge onnang. Makkeda tu jadi. Magai. Oh. Iya ko biccu ni saddanna, Pak, berarti hebo ni tu curitanna makkunrai. Makanya ko sipulung-pulungi nalenya saddi saddanna, lomo ki coro-coro, hebo ni tu curitanna itu. Ya, Budi? Mengaku ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo ni kapang pasalawa. Iya. Oh, nasaba mi. Oh, iya, masalahnya ya, de' kumonro ya, apa ya, Pak, ya. Di, nasaba engka acara Isra Mi'raj ku ya, ni. Di, mengapai? Jadi banyak-banyak beristighfar, perbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon kepada Allah. Setiap malam sebelum sholat tahajud, sholat sunnah taubat ki jolo, Bunda. Di. Lalu kemudian perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Iro purai tabali sisala loki melo dampeng, we, addampengi ka Santi ya. Makkeda Santi, maga keje? We, tuli kucurita ja aku tu. Podangi. We, tuli kucurita ku tu ri pangka-pangka. Iya, dampengi ki atu, saya dampa-dampeng sayanga. Besti, melo, melo tete tama lo ramalang. Alhamdulillah. Oh, besti. Iya matu, tabe Bunda, iya ko lisuni pada lisuni lo bolata. Oh, iya, wah. Iyaro amma'na Irina. Ai. Joppa tu kusi anu, sifat bicara. Leppa memang ni lo bolana. Assalamualaikum. Lo memang ni taddui Bunda Besti. Iya. Mana Rina? To saya dampa-dampeng Besti. Mengapa ko? Njo ku dampeng ko. Oh, pada jadi ko. Lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Iya ko pura toni millau dampa Bunda na de' namelo ki dampeng alena mani punoro sallo Puang Allah Taala. Di, ayo, Bu. Iya, alena mani. Lisuni bolata itu dianggap oleh Allah purani. Iya, silaturahmi kita sudah tersambung. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Kata Rasulullah, tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jadi tabe Bunda. Di, iya, tabe Pak. Pura gamaki sisala-sala ro mabbali galung. Itaunna rekeng yala taccedde, ibu reki kisi, kisi, kisi. Loki galungnge de' nangka to mattana kaluku torrewa, mutu bicca kaluku biasa de' baje pagalung itu madi. Paddara, de' nangka na mattana kaluku. Tuli mabbicca sa kaluku rewa. Oh, kalukunna yanu, Pak Mansur. Lo naki millau walla lai, Pak. Addampeng ka Mansur, ah. Iya, makkeda Mansur, mengapa ko? Tuli iya tu kutaddanna itu kalukumu iya tu male. Wah, iya ne panga iya maitta ladde kutappa. Tapi di, terus ya dampa-dampeng apa untuk masuk ke bulan Ramadan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoniro kapang wala siparang-arang Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Dek. Ya, ya, jelas melo nappaja. Ya, melo nammadde, iya. Saya mohon maaf sebesar-besarnya tidak sempat salat berjamaah bersama dengan kita, insyaallah. Mudah-mudahan tudang-tudatta iyo ni Pak Ibu, mancaji tudang-tudang nappabarakka Puang Allah Taala. Amin ya rabbal. Insyaallah, mudah-mudahan di bulan Sya'ban ini engka nappabarakka umurutta Puang Allah Taala. Amin. Napasiruntuki uleng Ramadan dan di bulan Ramadan. Nalekki kesehatan Puang Allah Ta'ala, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, sehat jasmani dan rohani kita untuk menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan. Perbanyakki memburu amal di bulan Ramadan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Oh, selesai. Makanya kapang sembarang, Bapak Ibu, saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.